Abatuura nibagira ngu batwire nibakoresa amaizi mabi mbwenu nibasiima gavumenti ahabw'okubiijuka. Twine ag'emigyera nangwa nigakira kwogyerwamu n'empunu generally n'amaizi mabi munonga kwonka tube nitugata ahabw'okushoberwa kandi ag'emidomo agu naakugambira agu tube twine go gaturi hare kandi n'agamwe gakafa. Bakaba batukoreireho naikondo eri omu mita nka igana. Ekiyanza nk'amaizi nituruga aha tuza aha Kyemango okwo tuza kwihayo amaizi nabwo tushanga biri bibi ebiizi ebyo twagabita aha biturwaza emishwija turi aho tubonabona n'amaizi titwine maizi g'okutaha marungi. Orikuza kukora omurimo yaashaba abatuura kukwatanisa nawe okwenda kukora omurimo murungi. Ahabw'okuba hati turi ahari 63%, so hati nitwenda tuze tuze aha 100%. Tinkumanya amaizi twaba nitwenda gaze buri omwe atunge amaizi marungi. Nikyo kigyendererwa kyaitu niyo motto yaitu kwonka hati turi aha percentage ya 63. Oruguru kyahenda oruguru nikaza kwija mpaka gakomere aha church ife Kyemengo aha church egyo distance yoona mumugireeba hati nikimanyisa ngu imwe mwena abantu abari rwagati okugyenda side egi okugyenda side egi esente egi na n'okugumizamu mpaka muhikize nkahi mpaka tukire aha church aha maizi mwena abantu muza kugira mutano muza kugareeba. Abeebembezi baashaba kontrakita kukora omurimo murungi kandi ngu abatuura baine kuba baakareebi aba purogyekiti egi. Tihaine araabe naashashura amaizi ago. Mwakyetegyereza? N'agaanyu gaaki? N'aga busha. Ebintu byona biriya nibiruga kuriya disiturikiti nibiija aha, n'ebintu byanyu byakyaheera. Omurimo gwawe chairman n'ogw'okureba ngu ebintu ebi byakora ki? Twabireebuuza. Omugaiga akoma etaapu, reero abooro baba ab'okugira bata? Ab'okubonabona. Bakihika nk'aha baareeba omugaiga bagira ati, Noomanya, aha kwe n'enju nungi eri hari. Hati agareeta bagareeba haihi aha kw'omugaiga babona niho baagira bata? Then oza kushanga oshanga nka trading centre yoona egyo eri aha bigyere neeza omugaiga kuta aha ki? Ekyo ekyo naakishangamu. Egomborora egi ekiine ekizibu ky'amashomero, enguuto n'ebindi bingi. Gashakwa Juliet Kyarisiima.